Panhapot. Dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Mga tugang, ang syudad po kang Naga, first place. Legazpi City, second place. Third place po ang Antipolo City. Iyan po mga tugang ang ranking may kinaaraman sa Cities and Municipalities Competitive Index sa mga component cities sa bilog na Pilipinas. No? Sa mga highly urbanized cities, ang nanginginot po iyo ang Quezon City, ikadua Pasay City, asin an City of Metro Manila. Ha? City of Manila. Ha? Aramon ta daw mga tugang ang kuwang kaini ang kahalagahan. Ano ini mga tugang na pinagigibo mga tugang kan Department of Trade and Industry. DTI po ini. Ha? Mga tugang na para matawan ang kiranking ang satuya tabi na mga component cities and highly urbanized cities. Ha? Ano an kuwang kaini ining CMI? Ano mga tugang an gari kakwan kaini? Ano po an ka-importantihan kaini sa tuya gabos lalo na po sa mga taga-Naga, Legazpi City sa Bicol Region. Nasa linya po mga tugang si Director Dindo Nabol kang DTI para po tabangan kita may paliwanag ini. Director Nabol, maray na aga po. Welcome sa DCGB. Okay, maray naga po Sir Henry and maray naga po sa yung mga tagahinan niyo. Opo. Sir, primero po, tanong muna po kami kay Dea. Ano po ining CMI o competitive as a component municipalities CMCI. in component cities, competitive index? Tanong po kami kay detalye kung ano po ini. Okay. Ini pong CMCI, isang annual survey po, Cities and Municipalities Competitiveness Index or CMCI. Opo. So, isang annual survey na pagkukondukta po kang departamento mi sa pagikan na Competitiveness and Innovation Group sa Manila. Pagpapadara po ini sa mga sa mga different local government units, ini mga cities and municipalities. Opo. May pagpipalapan po sindang actually, halawig iyan na survey. Halawig ta limang pillars or components ang ang assess po diyan or pig-evaluate. So, piglalog po yan sa pig-apuntang data capture sheet. So, whatever responses ninda duman sa survey, pigdalaw po ito duman sa sa data capture sheet na pig-apod. Opo. Ngunyan, pag nakalog na po itong mga datos na ito duman sa data capture sheet, mag-start na po mag-evaluate sa tuyang mga evaluators duman sa Manila. Uno ang estado sa tuyang mga LGUs as far as the 5 pillars is concerned. So, ano po ini mga pillars na ini na pig-measure Yes po. na pigihiling kung ano ka competitive ang mga local government units ta. Pero meron po itong itong sa hindi ko marumdaman sa pasunod-sunod. Opo, okay lang po. Primero po itong sa sa infrastructure. Okay. Infrastructure. Diyan big-measure po diyan. So kung ano mga infrastrukturang kita digdi sa tong mga local government units. Okay. So mga sa mga roads, bridges, hospitals, basta kung gabos po ay telcos. Then po gabos yan nakabugtak po duman sa sa pillar na ito. Ayun. Another isa economic dynamism. Opo. Ini po di pigme-measurement. So how ano ka business friendly ang sa tuyang mga local government units, mga pig-opresertang mga insentibo para sa mga negosyo, para para magdigdi po sa tuyang mga lugar. And ano ka-aktibo ang sa tuyang lokal na gobyerno sa pagsuporta sa itong mga negosyante. Ayun. Okay, yun po. So, economic dynamism, infrastructure, iga pong pigapunta ibang bagong pillar itong actually itong resiliency and innovation. Itong resiliency pigme-measure diyan. So gurano ka preparado ang mga LGU sa pag simbag
sa mga emergencies, sa mga calamities baga po in Opo. relation naman sa climate change. Mhm. So dakulon po yan na indicators na pig-measure diyan dahil kung masaro-saro. Iya. Lawigon ini. Iya And po. then igwa po kitang bago itong sa pagputang sa innovation. Oho. Ano po ang mga piglansar na mga programa kan mga local government units to promote innovation in the locality to improve the innovation ecosystem Opo. in the respective localities. Malo po diyan sa mga sa information and communications technology, sa mga business process outsourcing, yan, malaw na ganyan, sa mga sa creative industry. So yan po yan dyan, lalaog gabos na measures. So pag na-determine na po ito, na mga pillars na ito, na bugtakan sila ng nagkakanigong score, Opo. dyan, mapo na po ang ranking. I see. Okay. So sabi ko... Ngunyan, Sige po, Ardy. okay, Go ahead ini po. pong CMCI, nakagawa na kan mga indices na pig-apon. Ngunyan, pigpipresentar po ini sa mga potential investors. May mga potential investors kaya na I actually see. kadaglan Okay. ng potential investors, ini mga pillars na ini mga indicators na ini ang pigihiling bago sila mag-decide to locate in a certain locality sa sarong local government unit. Kaya kung medyo tiri po so sa imong mga impormasyon Tipo manandalagan. tipo ang dahil magkaka-decision sa potential investor Opo. to locate diyan sa imong unit sa imong lugar. I Kaya, see. kaya nga ni po, continuous ang pag-enganyarme sa mga local government units na pakarkayon ang pag-fill up kaya data capture sheet or mga indices para mag-improve ang sa tuyang ranking. I see. Kaya kung mapapansin po nindo over the last sorry kami na kayo nag-start na CMCI basta it's now on our 11th year na pala. Yan, 11th year na. Ang permi po nakakalaog sa top 3. Opo. Ang pigkataon man lang on topic ko pasakat man lang sa stage usually sa Metro Manila. So nasa top 3. Opo. Ini pong Legazpi and Naga. Legazpi and Naga. Among the component cities category. Nationwide po ini DRD pag sinabing component cities category, nationwide. Nationwide ang ranking po. Permisunudan ang Naga and Legazpi City. Ayo, nagpapakuyanan lang po yan. Minsan, so Legazpi man nakakabante. Minsan, so Naga. So, pero ang Naga is medyo nasusustain niya ang being the most competitive component city in the country. Opo. Siguro, RD, saro ini sa, iyan na simbag mo, saro iyan sa kasimbagan kang hapot ko. Siyempre, ang hapot kay ni kang publiko, ano man nga ang para sa muya dyan bilang mga Legazpenyo, bilang mga taga-Naga, kung ang LGU nga kang Legazpi o Naga, number 1 sa Naga, number 2 sa Legazpi, abot sa competitive index po, RD, Nabol? Yes. Yes po, actually bako lang po ini nakakatabang po ining grabe sa mga local government units sa indang pagdesisyon, pag-craft ng mga polisiya, ordinances sa indang mga munisipyo, sa indang mga syudad. For example, nagluwas naman sa sa survey Opo. maluya nga sila sa infrastructure. Saan sila maluya? Kulang pa ngayon sa indang road network. Ang telephone nila maluya. So maisip sila yung mga paagi kung paano ma-solve itong mga issues na ito. Ayun po, kung paano ma-improve ang pagninegosyo sa sarong lugar. I see. Minamin nyo kasi bago na economic dynamism, infrastructure, nailing ko sa mga posters kan syudad, sus pag-abot sa dynamism, nasa rank something kita Pero, maray man sa ranking tain din pag-abot sa infrastructure. Kasabay po ini duman sa indexes pala na pinag-compute kan DTI? Iyan po ang mga indices na pagkukomputa. Iyon. Very good. Okay. So ano po ang kuwang kaini? Ano po ang gari bentahi kaini pag-abot sa mga local government units, lalo sa Legazpi and Naga? Sabi mo nga saro ini sa mga indicator na posibleng makaptured ta sa mga investors tabi in the future? Yes po, eksakto. Kasi pag nahiling yan ka mga investor na araw ka ini kagayon ang index, let's say sa infrastructure or sa economic dynamism,
madali magdesisyon ang sarong investor na mag-locate po sa sarong lugar. Ayun, okay. So, indicator man ini kung nata nga dakol na mga investment nga nag-aabot tigdi, dakol investors na nag-aabot duman, dahilan ta posibleng saro ito sa pinaghihiling kan mga investors tabi RD, tama? Iyo po. Actually, pasalamat po kami na nagkagawa na kaining CMCI survey. Dahil na kami nahirapan. Dahil itong panahon, pag may madigding mga investor, inang pagpaparahanap sa mo ng mga data, ng mga information. Kung bako updated ang sarong LGU, mahirapan po kami magkumbinsir sa sarong investor to locate digdi sa tuyang lugar. Iyo ta, kamo po may dakol amang kamong papel sa pag-invite kin mga investors tabi RD di ba? Ayun po, kasi that is one of our major mandate po to promote investment. I see. Digdi sa satong lugar. Kung araw kayo nina ang Legazpi, naga, ayon na hiling permi, di, madali na sa nang isulong tabi sa pag-abot kang panahon, tabi RD? Yes po, definitely. And ngunyan po, bako lang po naga in Legazpi, so nag-shine, sa recent CMCI, kasi sa tobacco, nakalaw na po sa third most improved component city. Yun. Third most improved component city. Magayon. Most improved po. Day pa siya duman sa day pa siya na rank duman sa mga pillars, duman sa indices. Pero base duman sa sa yung performance sa previous years, grabe siya pag-improve kan tobacco. From 100 something rank last year, nag-rank na po siyang nasa 37th, I think, if I'm not mistaken. Okay. So, grabe so pig-improve kang tobacco. Kaya po siya nakalog naman sa most improved component city. Ay, very good. So, garo, dakula ko din na challenge sa lokal na biro kang tabako na mas ma-improve pa ini sa mga maabot na aldaw ta. Sina po, may direksyon na po, sa Mayor Crisel, di ba? Yes po. Kasi may gusto talaga si Mayor Crisel. Kaya nagpa-upload kami ding workshop sa mga local government units, sa mga sa in-charge sa CMCI. Si Mayor Crisel mismo po, so nag-attender ng duwang aldaw. You would want to make it sure na ang tabako talaga makalaog. Yeah. Kasi kung naman siya na yan nasa kumbaga political what's this, will man lang yan sarong lokal na gobyerno. Opo. Kasi ang mga datos po, yaon man lang dyan sa inde. So, sila nakakaisip yan. Kung mali kita sa pag-fill up, maluya man ang analysis. Opo. Agay, last na lang po, tarang mapag-ceremony ka ngunyan. May akong nahiling na mga poster dyan sa luwas about Albay, ranking number 11. Ano po yung kung kanino? Kasi po ang ranking man po ka mga probinsya, depende yan sa performance man kan mga local government units. Ayun. Now, since magayon so performance, so pagsimbag kan mga local government units na digdi sa Albay, nabutong na so Kapitolyo. So magayon po nga na yan from previous years, ang Albay po nasa 15, 20. Yes. So this year nasa pang 11 na po, and hopefully next year magduman na kita sa top 3. Tapos sa bagang mga taga duman sa southern So meaning po pala RD, dapat na sa mga LGUs ta munisipyo and cities, mas mapakaray pa ang performance para maibugtag ta sa marina posisyon sa probinsya kan Albay. Tama? Correct po. Kaya marayon nga po, so naging inisyatibo ni Governor Lagman na pinapod niya so gabos na munisipyo, gabos na mayors during that 2-day forum na pig-invite nga ni CAG from Metro Manila. Na mag-review, mag-refresh kaining mga CMCI, ini mga indices na pipil upan ka mga local government unit. Kaya ngunyan po medyo nakaabante talaga sa Albay. Iya. May tsansada po ng Bicol umasinso na alerta. Kita baga, pampirangani kita sa ranking sa mga regions, medyo tios-tios pa kita. Pag ini napakaray po ini, anong tsansata na umangat ang lalong ekonomiya kang Bicol region, May posible po yan. May posibilidad yan na na mangyari. Kasi if you note in 2022, ang gross regional domestic product or GRDP na pig-apod has increased by 8 to 8.1% from 4.3% in 2021. So grabe po sa piglip So ang importante na lang masustain ang momentum na iyan. Opo. So kaya nga po kami sa national government agencies,
pigingawan po sa mga makakaya para maitautas na nagkakanigo talaga sa mga asistensya sa mga kanya-kanya ming kliyente na pig-assist para makadagdag lalo Yes. sa pag-sustain kayo ng momentum. Opo. Director Nabol, sir, salamat na maray po sa oras mo sa DCGB. Alas 8 na po, ma-plug ceremony ka na. Ayun, masakat na. Thank you. Salamaton po. Salamat sa oportunidad. Apo, thank you so much. Mga tugang Director Dindo Nabol kang DTI, de ko na hinalabata. Kanag-chat-chat kami ni Director Nabol, igwa nga ya tabi ako ki Kwan, igwa nga ya tabi ako ki, flag ceremony. Yan. Hindi baga pag, kaigwag, igwa tabi ki Kwan, ki piga-apod mga tugang na, apod ka ini. Igwa ki piga-apod na, every Monday, mandato sa inyo na mag-flag ceremony. Yan. Buda every Friday, mandato sa inyo na mag-konduktanin flag retreat. Yan. Ang mga balitang yan, hatod po sa Indo, mga tugang, kan mga minasunod. Nay, sukli niyo po. Ito na lang ba? May check-up pa ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang generika para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enotong namit ikwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number one beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Abo, Plemix. Hika, Plemix. Plema, iluwas yan. Plemix Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemix. Basta Lagundi. Plemix. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemix. Hika, Plemix. Plema, iluwas yan. Plemix Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemix. Basta Lagundi. Plemix. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Love with all your heart, but see with both your eyes. Have them checked at EO Executive Optical, expert eye care, state-of-the-art facilities. Bea Alonzo po for EO Executive Optical. Love your eyes. Love with all your heart, but see with both your eyes. Have them checked at EO Executive Optical, expert eye care, state-of-the-art facilities. Bea Alonzo po for EO Executive Optical. Love your eyes.
Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abagan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discounts sa mga selected exclusive brands. EO, love your ride. 7 healthy habits para sa healthy Pilipina. Happy Elderly Week para sa ating mga senior citizens. Magkakaroon ng libreng flu vaccine para sa inyo ang kagawaran ng kalusugan ngayong buwan ng Oktubre. Pumunta lamang sa pinakamalapit na rural health units at mga ospital. Siguraduhin maprotektahan ang sarili ngayong flu months. Tandaan, pag bakunado, protektado. Magulat sa kumakalat, matay inulat sa tamang ulat. Una muna, una sa lahat. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol, Center for Health Development. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade Sabayanin Proper Diet as in exercise, Uro Aldaw, Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade Sabayanin Proper Diet as in exercise, Uro Aldaw, Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Nay, supli niyo po. Ito na lang ba? May check-up pa ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. This is ang surf bar. New look na. Pula, puti, ha. Power pula, power puti. Ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power pula, power puti. Baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf bar, new look na. May active clean pa. Presyong wais pa rin. Surf yan. New Blossoms Catering Services is in need of the following: front desk receptionist, qualifications, graduate of any 4-year course, female with good interpersonal and communication skills, with good work ethics and computer proficient, must be willing to render work on weekend or holiday duty. Experience in customer service and ability to multitask is highly preferred. Willing to be trained. They are also in need of service crew, kitchen helper, housekeeping, and driver. Qualifications: high school graduate, at least 20 years old and above, male or female, must be willing to render work on weekend or holiday duty. Experience in customer service and ability to multitask is highly preferred. Willing to be trained. Interested applicant may send the resume through FB page at New Blossoms Catering or call at 0919-990-9338. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sa mga interesado tabi na mag-apply dyan sa New Blossoms Catering, kung di po kamo makaapod, pumasiring po kamo dyan sa, may hotel dyan tabi, ano yan, New Blossoms Hotel gayo dyan. Ha? Huyan baga sa may, basta kung, actually ang pinaka-landmark niyang madali, so Sunshine International. Kaya lang po, medyo may distansya kiri. Sarong block ang distansya na sa Sunshine. Pero kung kamo tabi ma-apply, dumumang ka na kamo sa Simbahan Kantagas. Yan. Madumang kamo sa Simbahan Kantagas. Hali Simbahan Kantagas, malakaw kamo kinagkapirang metro, pasiring duman sa indang hotel. Blossoms Hotel. Tabi. De ka mo maghapot dumang kay Father Dave Ramoso. Tadyan ka, dumi naman ka mo simbang Kantagas. Tuktukan, Padre. O ano noy? Ni, ay, saan po Padre so Blossoms Catering? Sa bagay, aram ito ni Father Dave, taga fiesta, dumang kami nagkaraon, dumang sa handa niya. Apoton, tabi dyan, basta ang landmark ta, Simbahan Kantagas. Iyo po. Diyan sa simbahan ni Father Dave na Ramoso, aram niya po kunain niya. So mga gustong trabaho, sabi ni, ano yan, ni Manong Manny, Brad Manny,
Diyan pa lang sa iya, kadakol ka nagtatrabaho na nag-eskwela, habang nagtatrabaho sa iyang catering services, sa iya tabing hotel, nag-eskwela. Ha? Kaya po, nangangay po sa nakikadakol na service crew. Kadakol tabi sinda na, ano yan, service crew, ano yan, service crew, tabi, mga tugang, tabi, sa satuya na lugar, agyan sa daraga. Kaya po, lalaki, babae, 18 years old and above, pumasiring po kamo dyan kay Brad Manny sa New Blossoms Catering sa Tagas. Kung madumang kamo sa indang main office, malakaw pala og duman, pero ang pinakaranihon ni pong Hotel Digdi, harani po sa Tagas Chapel. Yan, okay? At saka happy birthday po kay Madam Ami Dorosan. Dr. Ami Dorosan. Good morning, Ma'am Ami. Happy birthday po sa imo. New Blossoms Travelers House pala and Convention Hall. Yan. Thank you, Kuya Tony. New Blossoms Travelers House and Convention Center. Kaya, kung may mga okasyon dyan, pwede po kamo dyan, Convention Center, pagtiripon, tabi. Mga meetings, conferences, pwede po dyan sa New Blossoms Travelers House and Convention Hall. Yan. The best. Thank you, Kuya Tony. Natumbok mo ng God. Natumbok mo ng God sa kuyang pigahanap. Kung di ka mo makaapo naman sa cellphone na pig-announce, sa mga daytabing trabaho dyan, estudyante, out of school youth, gustong magkatrabaho, dakol tabing pigahanap na service crew, si Brad Manny, dumuman po kamo sa Indang Hotel. Harani po dyan sa Tagas Chapel. New Blossoms Travelers House and Convention Hall. Alright? O bueno. Mga tugang, balik po kita digdi sa tuyang programa. Sabi ni Kuya Christian Baleda, makisuyo tabi sa Aleco, wala po kuryente digdi sa Purok 5 kan Barangay Lidong, Santo Domingo, Albay. Sa likod kan Primex, nag-nebulize po kaya subunso kung every 6 hours pangyari sa Maabaka. Sandali lang sa Purok 5 digdi sa Barangay Lidong. O sige migo, i-forward ta ini. Wala po kuryente. Ano na. Asa, yan man ang medyo kikulugang kibot ko tabi sa Aleco. Tabi. Ang response pag-abot sa awang responde. Ang pagresponde, ang pagsimbag sa pangapudan kan mga nawalang kikuryente kahaloy. Alugan sa Lidong, kung anong area nagkakasakop kay yan, Purok 5 kan Lidong, deda tabing kuryente. Pero baka po pwede na nagdalangog yan sa Aleco, matrabaho po nindo yan. Siyempre, pag-abot baga po sa mga araw kaya, ang numero 1 tabi yan na pigahanap kang publiko, ang serbisyo. Services. Pag maray ang serbisyo, maski mahal ang pigbabayadan, dahil reklamo ang tao. Di ba? Diyan po minagalaw ang aram, nindo yang gayon. Diyan po nag-aapod mga tugang, nina, sabi ni Candy, pinurward ko na kay Ate Candy. Ayun na. Yun na po. So, problema mo tabi, Bossing, Baleda, Brian, tama, ay, si prosecutor pa ito. Si Christian Baleda. Si prosecutor sa namin soon ko. Christian Baleda. Salamat. Yun na. Okay. O ito na, sabi ni Ate Candy, nagsimbag na, okay nga forward din na sa engineering. Yun na, okay na. O di, sige. Yan tabi, ano yan? Madauni pa. May naghapot pa. Madali lang. Taon ni may naghapot pa. O sin nga sa clinic ni nasa Esteves Tabi. Yan tunay na programa ta. Para programa kayang haputin mako amo. Sen nga po sa clinic ni Dr. Rowa, sabi kan texter ta,
Yan po sa Esteves. Ate Marcia, nasa Esteves Tabi Hospital. Duman sa likod kang Esteves Hospital, ang clinic po ni Dr. Philip kada Tuesday, Friday, Saturday. 10 to 2 p.m. Bara ngon yang kiklinik, Ate Marcia. Monday ngon yan. Di ba? Ang clinic po sa aga, Tuesday, Friday, Saturday. Alas 10 hanggang alas 12 hapon. O sa naghapon tabi kang clinic ni Dr. Philip Roa, dumayan tabi ka mo sa Esteves. 10 to 12, Tuesday, Friday, Saturday. Yan. Duwan po kamo kay Dr. Philip. Matibay minasirip yan kan mga puro problema. Yan sa mga halunan, puro problema dyan sa mga talinga. Ayan. Si Pio, si Surok sirip ka ng halunan ni Pio. No, para problema na sa may permipig kukusit si Dr. Philip Roa sa halunan ni Pio. Alright. Ano nga ni sa istorya ko? Sabihin mo siya, may text ako sa iya. Tabi, Jing, may text ako sa iya. Basaon niya. Yo. Ano nga nito? Wala na siya. Warang nagabot. Basta, maapunan ko siya taon-taon na lang. Ayo, dahil na muna siya. Mag-standby. Dahil kinagabot. Kaya dahil mga paminsan din sa kuyang number. Alam ko na. Ay, alat. Service na mo. Ano yun eh? Alat ko na. Ay, iba na i-text ko kay Angie. Angie, iba so na-text ko sa imo para ito kay Kwan kay sarotang listener. Okay na. Basta, diyan ka na muna, Angie. Diyan ka na muna. Cancel mo na muna yan. Nasa imong gigibuhon mo niya na aga. Alright, araw kay ni ano nga ni istorya ko? Sa 3rd District, mga tugang, may buy-bust operation, ang suspect na nadakop, ano ini? Empleyado kan lokal na gobyerno. Sabi, aki padatabi kang sarong elected official. Sabi ni Kuya Nes, reaction niya, kasi bago report ini ni Jimmy, sabi ni Kuya Nes, sa reaction niya, dai naman sa nanahali ang drugs, kaya gusto na sumabay ang dakol na tawo. Iyo mananggad, adi. Iyo talaga. Arog kaan sa Mexico. Arog ngayakan sa Mexico. Buda sa iba pang Latin American central countries. Infiltrated na kan mga drug trade ang gabos na sektor. Anpig sabi kan mga drug lords sa mga authorities, you select money or bullets. Kung pilion mo ang kwarta, ligtas ka. May kwarta ka pa. Pero kung habo mo na mag-cooperate, balaan para sa imo. An election politicians pigagastos kan drug lords or mga drug lords na mismo ang kandidato. Magana sindata makwarta. An mga legitimate na business gusto bakalon kan mga drug lords. Kaya dahil mo maipabakal, taningan ka paparihong negosyo. Pero barato ang presyo. Pwede sinda magpalugi tang capital hali sa drugs. Tamaawot ang panahon, kapot na kan mga drug lords ang mga legitimate businesses. Pabor ini sa inda para ma-louder ang drug money. Maabot ang panahon, kapot maninda ang pillars kan crime justice system. Luway-luway, makakaputan na ninda ang bilog na government, executive, legislative, judiciary. Ang sitwasyon kan bansa, dakol na kaparehas ang sitwasyon sa Pinas. Arog kan corruption and vote buying. Ang mga drug lords sa Pinas pwede mag-support ki mga kandidato. Pag guminana, alam na, ang droga ang pinaka-profitable na negosyo. Sa kantidad na 100 pesos na raw material, pwede makaproduce ki 1 kilo na shabu, na milyones ang halaga.
Kaya gigibuhon ang gabos kan drug lords para mapadagos ang negosyo ninda. Iyon na ini ang pinaka patakod sa existence and well-being kan tao. Oh. Iyan sa reaction ni Kuya Nes Tabi na Belga, retired police colonel, duman sa tuya na naging report ni Jimmy Casubago. Pero aram mong pigasabi ni Kuya Nes Belga, tama. Nahiling nindo mga tugang supil mga pelikula sa Netflix, buda po sa mga istorya dyan sa Colombia, sa Mexico, yan ang Latin American countries na yan. So mga singan ito susukatan na drug lord na ginibuang pang pelikula. Sa ito Jimmy, Kuya Ramir, si Escobar, Pablo Escobar, sa Colombia baga ito, Pablo Escobar. So mga meridbido na si El Chapo. Igapaki kung anong mga apod sa mga tugang. Mailing mo man ang gadang istorya kun. Itong ginibong istorya. O di ba dinagdagan. Pero harani po ito sa katotohanan. Mailing mo. Ito baga si Escobar, Pablo Escobar, nagdalaga na, gano'n naging congressman, naging congressman. Gusto niyang dumalaga na presidente kan nasyon. Di ba? Na ang negosyo kan mga tao duman, gabos, alos ang mga tao, may bit-bit ng badil. Oh. Kita digdi, igwa lang kita kinagkakapira na pig-apod na, ano yan, money in politics. Oh, dahil man pati anak ko, dahil man pati nadadakop yan, dahil pati napapatunayan yan. Negwa ki mga drug lords, mga tugang na nag-finance, mga tugang sa mga kandidato sa iba-ibang mga positions. Di ba? Dahil naman iyan na kuha, dahil man iyan nagluluwas. Pero igwa tabi kipig apod na money and politics or money in politics. Di ba? Iyan ang kuha, iyan makatakot. Tama itong garo. May punto itong antisipasyon ni Kuya Nes. Tabaka mga tugang, ano yan? Baka tabi magkaigwa ki punto na. Dito na makontrol ang mga drug operation sa Pilipinas. Gari na kita naman sa Colombia. Gari na kita naman sa Mexico kan mga panahon. I do not know ngunyan kung naturalized ang drugs duman. Kan mga panahon baga, ang drugs pigasakay sa mga kontrolado kan grupo ang mga militar, police, duman, sa nasyon na ito. May kanya-kanya ng mga magabat, mga tugang na kwan, may mga magabat na may mga magagabat na mga organisasyon. Imagine sa sarong nahiling pong kwan sa series sa Netflix. So siya bu, pigbugtak jing, sa reserva kan auto. So reserva kan auto. So reserva so naka. Sa reserva kan auto. Oh. Ano ba piglaw sa tubo? Iyan baga na auto na truck ngaya. May mga tubong darakulaon diyan naka-connect. Piglalaog yan ang shabu. Duman sa kuan itong nagkariling kong series duman sa Netflix. Naging bata pa ni kansaro ni Escobar sa utong so pinakasikat na TV newscaster duman. Salvatan ang pangyari sa maabaka. Sa kabaga, grabe. Imagine, nakulong itong drug lord na ito. Kinulong siya, jing bako man sa kulungan, kinulong siya sa dakula niyang harong. Sa sarong asyenda. Ay, napangyayari. Ayun na yan, tabi. Sana day kita maarog duman na. Doon man sa nang bagay mananggad. Anong ako mo? Kwartaw bala. Public official ka, elected official ka, police ka, otoridad ka, ara mong may pursaan shabu o ang drug lords, anong gusto mo? Pagihan na kami, taon yan sa imo. Utan naman ko kibala ang lawas mo. Di ba? Siyempre, kung dahil ka magipanglaban, maako ka na sana mga tugang na kwarta. Di ba? Maski anong kwan mo, maski anong tibay-tibay mo, mga tugang pag pag-ara mong dahil kang proteksyon sa mga otoridad, pag ikakinauron, maako ka mga tugang na pwedeng kwarta. Bako, yan tabi. Gusto ko lang i-share duman sa konektado sa pagsabi ni Kuya Nes, mga tugang tungkol sa mga drug operations sa pinagigibon ki mga istorya duman sa Latin America. Ito bagang mga Spanish-speaking countries? Kan mga panahon? Ay, nako. Sa inda, siguro mo yan,
maray neutralize naman gayud pero igwa pa sinda key operasyon. 25 minutos. Makalipas ang alas 8 nin aga, magbabalik po ang hapot. Makalipas kan mga patalastas sa istasyon kan DCGB. Madali lang tanapong ko si stinger ko ta. Yan, ito na po. An hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. An oras hatod sa Induca GSM Blue. Choose GSM Blue Mojito. Now in cool litro. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abagan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discounts sa mga selected exclusive brands. EO, love your ride. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit igwatulos sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number 1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Pag kumpleto ang tropa ko, ang inuman, pwedeng kwela. Pwede rin madrama. Iba-iba man ang klase ng inuman, basta may Tanduay Light, magaan ang tama, pati ang samahan. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Sa Tanduay Light, magaan ang tama, pati ang samahan. Drink responsibly. Kitang mga Oragon, matibay sa trabaho. Dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol tulos. Mabilison kaysa apat. Mas marikas. Dai lang sa saro, pati man sa iba pang helang. Maski kulumning payo, kulumning hawak, kalintura, asin baghat. Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon at ang sisig. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neosep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko.
Neosep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl Chlorpheniramine Maleate Paracetamol is the generic name of Neosep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang Jim's Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Mabibili ang twin pack ng James 3+1 Coffee Mix with Ginseng at James 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. Now in new Cool Litro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Kitang mga Oragon, matibay sa trabaho. Dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol Tulos, mabilison kaysa apat. Mas marikas. Dai lang sa saro, pati man sa iba pang helang, maski kulong ning payo, kulong ning hawak, kalintura, asin baghat. Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita sa programa. Sabi kan texter ta, bilib kami sa PDEA, sincero sa trabaho, katabang ang mga taong bayan at mga sniffing dogs. Ano tabi number ng PDEA? Ay, pasensya na po. Di akong number kan Philippine Drug Enforcement Agency. Aha, alright. Happy Fiesta sa mga taga-barangay Tula-Tula. Uy, Fiesta sa Tula-Tula. Ngunya na daw, Happy Fiesta da po sa barangay Tula-Tula. Alright, good morning. Okay, sige po, aramon tandagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Mga tugang kay Bapo and Mega Forest Patrol, Multi-Sectoral Peace Assembly para sa barangay Ensanguniang Kabataan Elections, ginigibungon yan sa Campo Simeon Ola. Aramon ta daw po ang detalye. Kan baretang ini kay Batabi si Ange Galero. Ange, good morning Ange, come in. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, ngunyan na haros doang simana na sanaan, mangyayari na ang Barangay Asin Sanggunian Kabataan Elections 2023. Ikinundosir sa Campo General Siminola ang sarong Multi-Sectoral Peace Assembly para sa nasambitan ng aktibidad. Pinanginotan ni Commission on Elections o COMELEC Bicol Regional Director Attorney Maria Juana Valesa, katuwang ang PNP Bicol sa panginotman ni Police Brigadier General West Raimundo Binque asinman ang DILG Bicol na pinamamayuhan man ni Regional Director Attorney Arnaldo Escobar Jr. Sigun sa iyang mensahe, sinabi ni Attorney Valesa na ngunyan, kinakaipuhan talagang magpahiling ni makusog na esfersos ang kada sektore sa komunidad, lalo na ang mga ahensya de gobyerno na concerned para sa eleksyon dahilan sa dapat na mapreventaran ang anuman na klase ng kareribokan o kaya kriminalidad sa mapaabot na eleksyon.
Partikular na punto ni Valesa ang importansya kan mga kapulisan o kaya kan presensya kan mga kapulisan lalo na sa mga enot na nindang na-identifikar na mga red as in orange category na mga lugar para sa papaabot na pinilian. Sigun kay Valesa kung ang COMELEC sana ang mahiro para sa siring na bagay posibleng de kaya na ninda kung kaya pigahagad ninda ang bilog na suportakan kapulisan pati naman kan iba pang mga law enforcement agency para maatinir ang siring na bagay. Kung nalalo, ang PNP Bicol nagtaon nila sigurasyon ngunyan na mas pigpapakusog nindaan sa indang security measures sa manlain-lain na partekan probinsya o kaya mga probinsya sa Kabicolan. Sinabi man ka na DILG Bicol na sinda nagkukondusir man in Esperasos para makipag-koordinar sa manlain-lain na mga LGU para tuwangan man sinda sa siring nakatuyuhan. So far, sigon sa COMELEC Bicol, matuninong ang nagkapirang aldaw o kaya nagkapirang semana bago mangyari ang eleksyon asin na nagalaom sinda na sa pagtarabang-tabang ng unyan kan manlayla na sektor mamantinir ang siring na bagay sagod na matapos ang aldaw kan perilian. In tabi VP ang informasyon halilibi sa kampo si Minola with Boy Ans Galero, DCGB. Okay, Tricia, thank you Ans sa report halid dyan sa luwas. Tricia, ana pa daw tabi ni sa online na pigpapara-text sa kuya Buda, pigchat pa ini kan sarong simana pa. O yan na sa, may comment dyan sa kwan, may comment dyan sa DCGB News Online. Ining pangaran na ini na yaon da sa Israel. Balua daw tabing kontakon kung pwede taman ang ma-interview. May nagpapara-text sa kuya kay ni Buda Orian, may comment na sa DCGB News Online. Ana pa daw siya kung pwede tang makauron sa via Messenger, Viber o ano, tagadon tang sitwasyon duman sa kwan, duman tabi sa Israel. Magayon man na makauron ta ini kung kumusta tabi ang kwan, kumusta tabi ang sa iyang sitwasyon. Nahiling mo ni, nahiling mo, may comment baga dyan sa baba, iling nga daw tabi, i-chat mo daw iyang kung pwede taman ang na makahuron niyan via Zoom or maski audio lang, at tabi, ali duman sa nasyon kang Israel. May mga kwan, may mga gusto na may pig text nga ni sa kuya kan sarong aldaw, taga Malabug. So nagchat. Pero ang taga Israel, mga tugang nagtrabaho sa Israel, tayaon dadig di sa taga Duan, ang sabi niya taga Daraga. Pigbalo kong i-chat mo na pig-apudan, dahil man po na sisin so sa kuyang mensahe. Baka lamang may makauron kita live manangga duman mga tugang sa Israel. Ang ribok man sana duman sa may border kang Israel, buda kang Palestine. Tigil sa Tel Aviv, sa Jerusalem o sa kataraning na ining medyo sentro kang Israel, baka man masyado tabing maribok. Kaya baka makahagad kita ki situation mga tugang dumantabi sa lugar na ito. Okay? O sige po, salamaton ha sa mga nagpapaabot tabi nin question, digdi po sa satuya na programa. Very good po yan. Apresyado ta po yan. Okay? Ngunyan mga tugang, ang Legazpi City, asin po mga tugang ang DPWH, may pighinguha na proyekto na dapat matapos. Ano tabing proyekto iyan? Diyan po mga tugang sa kwan sa may Rawis. Nahiling nindo ining Boulevard po digdi sa may Sabang going to San Roque. Tapos San Roque, minaagid dyan mga tugang sa may Slaughterhouse. Pasiring po yan sa Rawis. Kung dili ka mo sa Mayawa Bridge, humiling ka mo duman mga tugang sa tuo, kung hali ka mong sentro, may mailing ka mo na mga kuan, mga construction equipment. Diba? Iyang palan, bubugtakan mga tugang kitulay. Tang purpose ka iyan, iyo databi ang pig-apod na Yawa Bridge 2 na makonektar po sa Northern Boulevard from Legazpi City, pasisiring po mga tugang sa Regional Center kan Legazpi. Asin ang target nga ni kay ni going to
municipality of Santo Domingo. Inda ko nasub na kaniso problema sa takon may concern kay sa security mga tugang ang Navy, Philippine Navy. Inda ko nasub na sa kuwang kam. Pero iningon niya na pinagigibo na mabugtak, ongoing ang construction mga tugang kang tulay. Yawa Bridge tabi diyan sa may sa may Rawis. Mga tugang iyo da tabi an makuan, iyo an ma-decongest. Iyon ma-resolver mga tugang kang problema ta diyan po sa may UST Legazpi. Lalo na inibaga po na maralaog sa mga opisina, maralaog man sa eskwela sa may UST. Iyo po ini ang ma-resolver. Kaso Domingo, inagihan ko ini, naghiling-hiling lamang ako kan Domingo, taday man kigibo, nagpuropasyar lamang yan sa lugar, mga tugang, taning mahiling ta, magayon mananggad na igwaki, sarong mahiwas pa na tulay. Actually, ang plano mo na nailing ko duman mga tugang, iyo tabi ang duwang 2 lanes na tulay, pero papadakulaon na tabi itong tulay na ito. Tamang-tama, kanso nagbabrowse ako kasubanggi kan mga post. Nailing ko man sa post ni former Mayor Noel Rosal. Siya dang nasusugo kan alkalde. Dengay baga akong trabaho. Jobless. Jobless. Piga para tara mo naman. Jobless nga gitangon yan nga. Kaya nga nasusugo kita kan alkalde. Nahiling ko sa post niya na igwa mananggad ki improvement na pigigibo mga tugang dumantabi sa may partikan Barangay Rawis. Inidatabi and ma-decongest mga tugang kang problema. Susog duman sa post niya. Tanailing ko man talaga ini kaso Domingo, kaso apon. Ini palang pinaunan ini kan 2019, panahon kan Duterte administration. Iyo man ang ganta. O dyan baga sa may poon sa may Sabang, Baybay, Pigkale, San Roque, mailing mo dyan mga tugang ang Boulevard, Legazpi Boulevard, mga tugang kan 2019, asin databi, ini, iyo an ma-decongest mga tugang kan traffic sa may UST, asin ang palaog tabi dyan sa Regional Center sa taon 2025 o 2025 palan ang target na completion mga tugang kan tinampo, buda kan tulay, actually, matulayan sa ini. Pwede na. Pag natulayan ini, pakalagpas sa tulay, igwa po kigaro entrada duman na palaog sa Regional Center. O duman na maagi. Kung ilimang maopisina ka, duman mga tugang sa Rawis, tigdi ka na maagi sa may kwan. Ang entrada po kayan, digdi sa may, maagi digdi sa may St. Elise, Rizal Street, sa may PNB baga, PNB, Buda Forbes College. Duro-diretso na ito, mawala ka. Diretso lang ito. Open na po ang tinampo. Diretso na po duman mga tugang sa may Regional Center. Sumatapos na ining tulay, mga tugang makakatabang na ini para sa mga maopisina. Dahil na po masyadong natatraffic. Digdi po sa may UST. Sa may parte, mga tugang kang Rawis. Tangon yan baga asub now, mga tugang may traffic problem. Pero bilang kasimbagan dyan, nagburugtak naman po dyan ki mga signages. Nagburugtak naman yan ki mga signages, mga tugang sa Rawis. Kung nag-agi ka mungunyan, nag-agi po ka mungunyan na aldaw, sa mga nagtrabaho dyan, buda naglaog sa Rawis, naglaog sa opisina sa Legazpi, o nag-agi sa may UST, hindi ko nahiling nindo, may mga yellow signages po na binugtak dyan. Na yun susundon, mga tugang kan sa tuya tabi na, kan sa tuya tabi na mga motorista. Effective nga niyan na Monday, ngayon na 16, mga tugang, palaog sa UST, iga po ki mga signages, dapat sunodon ito. Sunodon, mga tugang tangani po na dayan nagkakaklag ang traffic. Buda, nagpasalamat man so lokal na gobyerno kang Legazpi, nag-adjust database kan school hours sa UST management para dahi magsabay-sabay na magralaogan ang mga high school as in elementary mga tugang sa pagkaaga. Yan. Yan po so post ni Mayor Noel Rosal, former Mayor Noel Rosal.
Mga tugang, tamang-tama, nagkasuha hapon, nagpadruda plus lamang kita, nagburo bisikleta kita, nagihang ko itong mga areas na ito, nailing taman ng God, mga tugang ang sitwasyon sa lugar. Okay, yan tabi ang latest na development, mga tugang may kinaraman sa luway-luway, na pag-resolver kan mga problema, dyan tabi mga tugang sa tuya na palibot, para sa convenience, mga tugang kan gabos. Alright, 15 minutos, mga tugang bago mag-abot ang alas 9 nin aga. Tigdi po mga tugang sa tuya na programa sa DCGB. Okay? O sandali, may mga reactions padigdi sa tuya tabi na programa. Good morning, Henry M. Tama po yan, nahiling ko manangga ditong mga yellow lanes na pig-topic mo. Konsunod ito kan mga drivers madidiklag as in daing stagnant dyan sa lugar na iyan. Sir, pwede po i-topic mo naman kung mapagalon maglaog sa pagkamaestra. Maski pasado na sa board exam, maray padai ka na lang magpa-eskwela ke education. Arog po kay ni Mananggad. Sige, mahapot kita. Pero may nahapot-hapot na ako kaan ng mga teachers. Tangon yan da talaga, mapagal maglaog da sa DepEd. Pero inisuhali account ilikan mga teachers ha. Tangon yan pala, ang mapagal ngon yan. So, pigaapon na ranking. Iaputa ini sa DepEd man ron no arin. Mag-schedule kita kay kasapi ayo kan DepEd pag nakabilo-bilo kita. Ranking. Ta sabi, kung newly graduate ka, mga tugang, let passer ka, o kung bago kang graduar sa kolehiyo na education, gani po, pag nag-rank pa-rank ika, 0 ang point kaan. Imagine, pasado ka na sa LPT. Igwa ka ng LPT. Di ba? Pasado ka na sa board, ang ranking mapagalon. Tang pagparangla kay pan mga may masteral ka. Kung ano-ano pang mga requirements tabi, may mga community involvement, di ba? Iyan ang kwan mo niyan. Kaya sige, tamahapot kita ka iyan. Tanang kamali siya, ining saro na para dangog ta. Dapat may puting kabayo para makapasok kagad ang anak mo sa DepEd. Talaga ako, dahil kung aram ka ini. Pero i-verify tabi, ini mga tugang na mga concerns sa paglaog daa, tamapagalon da magparank ngunyan sa DepEd. Hapotong tatabi kay ng Department of Education. Ano requirement sa ranking? Hello? Siguro, amigo. Oh. Bukang grandma. Mag-experience ko na. Yung nga, importante na experience. Kaya, kung bago kang graduado, dahil ka pang experience, pag nagparank migo, 0 ang ranking. Ang iba ba amigo? Ang points. Oo. Na-experience mo na, tinukarang taon. Kung ano, guys, kung mawa do kang experience sa iba, karayo muna ka ng liderahan. Yun ang God. Pero ngunyan, pag igwa naman ngunyan ki lokalisasyon. May lokalisasyon naman, na kung taga sa ka na teacher, dumang katabi assign sa aranisay mo. Kadatwan talaga, saray ko na, so, andalog-dog na yun, ha? Yeah. Okay. Tagatsaga sa na? Tagatsaga sa nampay. Tagatsaga sa na. Okay. Ano talaga, ha? Ang iba nga, ka kung sa niya, sa mall. Nanggad. Kung sa nag-apply mga pasado yan. Iyo baga. Okay. Salamat. Rank manggara ka. Luway-luway sa nampay. Luway-luway. Budalit sa nang purpursigi. Okay, salamat. Mga tugang 12, bago mag-abot ang alas 9 nin aga, magbabalik po ang hapot, makalipas lang. Awara na. O sige, sandali lang. Tatapusong ko lang ini ha. O madali lang. May reaction pa. Hello, good morning. Hello. Yes, morning po. Morning po, Sir Henry. Yes po.
Oho. Doon na sa board exam, Mm. nakatahirap man ang kamugtatan inda. Iyo nga ni po, maparang, maski pasado ka na sa board kan licensure examination for teachers, kaya pan mo tabing magparank? May ranking yan. Nawala na po itong localization natin sasabi. Ayawan po ito. Ito pong localization, madam. Kung ka po, ako ka ng teacher, accepted ka ng teacher, takonsen ka po, tagasain ka, dumang ka po i-assign. Dahil po para nakasagpos ko naman. Ay, dahil po akong ebidensya ka. Dahil ko po aram yan kung igwapangon yan sa DepEd. Dahil ko po, sure. Sa barangay, may nakulon ang pasado. Oh, baka po, dakol ang pasado dyan, baka po dahil pa man nakaparang. Yun lang po. Okay. Okay, salamat. Dahil ko, kung igwapakayan mo yan, mga tugang na mga ano yan, mga parlakasan na yan, digdi po sa, basta nata, i-schedule tayo yan, mahapot kita. Dahil po kaya ako makakakuhan, dahil po makaka-comment ka hanggang deko ki ebidensya. Iyon. Dawa pasado ka sa board sa LET exam, mahihirapan talaga, mahihirapan lang, pwera na lang kung cum laude ka, magna cum laude ka, summa cum laude, kukunin ka kaagad kasi asset ka kan DepEd. Sige, reaction niya ni 0134. Pero tabi, di ko alam kung ano pa ibang mga requirements. At makiki-appointment kita sa DepEd, pagabot tabi, mga tugang sa ranking. Okay? O bueno. 10 minutos tabi bago magabot ang alas 9 nin aga. Mga tugang sa maabot tabing 18, Miyerkules, hanggang 21, gigibuhon tabi dyan, mga tugang sa Ayala Malls, ang Earth Forum. Earth Forum. Imbitado mo po kamugabos na magbisita dyan sa Earth Forum and Expo. Tapera kan may mga discussions, mga tugang may kunaraman po sa... Kaya nga, ang gusto sabihin tabi kang Earth, mga tugang is environment, agriculture, resiliency, tourism, and health. Yan tabi ang sabihin kang Earth Forum. Acronym, mga tugang kan mga iba-ibang mga pinag-uranambitan niya to kasubago. Gigibuhon po yan, mga tugang sa Ayala Malls. Ang madali lang tamay, may reaction mo na kita. Hello, good morning. Good morning, sir. Good morning, ma'am. Pigapot ko so, amigahog kong supervisor sa DepEd. Opo. And I think it's a question of, sabi niya, paano nga diiton ang plantilla position na piga-open. Halimbawa, ay plantilla position sa region, piga-banga pa yan ka mga probinsya. Di, babangaon pa ka mga probinsya, di nakakabot ngayon sa Albay, di naman sa Tagrilima. Oh. So, plantilla position, karong plantilla position, ang nag-apply more than 50. Iyo ano? Oo, kasi there are too many teachers. Iyo, pero tapos, ang may priority, syempre ka na, basi kami ako pasado sa let's face it. Iyo baga. Ang pikukos na sa taas. Yes. Number 1, number 2, number 3. So, mga alangkaw ang ranking position. Duman, opo. Oh. So, it's a question of, syempre, you have to get the best na gusto mo man. So, bako sa na iyo to experience, skill, skill, tapos position duman sa performance, duman sa exam. Pero ang saro sa observation ko ngunyan, madam, dakulon ki mga estudyante baga sa kada classroom sa dik. Kuta dapat nahiling-inikan sa tuyang administration na dagdagan ki classrooms, dagdagan ki plantilla positions. Yes, sir. Kasi nga iba man we do not have enough budget. Kasi nga sabi ko pang dakula uno na ang budget kang education. Kung maatado ka, syempre, dewa pwede pabayaan so iba. Iyo Lalo baga. na mo yan. So sabi yun na,
nakulo na ang mga concerns kan government to West Philippine Sea, pagpakadaki mga ships, Nanggan. so you have also to prioritize the needs. Iyo So, ang baga. ano natin is survival. Ang ano kang education, DepEd is kung ano sundit na naitao, pagkasyahin. Iyo. Pero sa kun Yun baga ang po, di ba kaya sa... nga makamundo talaga. That, it's a chicken and egg. Gusto tang magayon ang mga estudyante ang quality. But at the same time, we also have to have quality teachers. Yes. Kota na. Quality teachers I will tell something that maybe some people baka magkararat ambot kang iba. Yes. Iliban mo sa ibang universities, ang quota course engineering. Anong gustong sabihin kang quota course? Kikuasa na ngayon 100 or 50. Ang mga day nakapasa na duduman sa education. Iyo, minashift. Pinashift. Duduman sa education. Sige, sana ang... So, minsan nga nakakapasa. Mag-education ka na sa nangaya. Nanggan. I mean, diba? So, nata ang last priority education. Iyo. Siyempre, ang mga guraw, mag-engineering, alang ka ang sweldo. Iyo baga. Alang ka ang Iyo baga. makukuha, engineering, Ay, mag-biology ka, pag-doktor ka, pag-architecture ka, mag-accountancy ka. Iyan ang mga quota courses. Yung mga non-quota courses, yan ang mga, alam mo na. So, kasi nakukuha sa education, estudyante. Iyo. Dapat quota course din ang education. Iyo baga. Correct. Ano Kundi kunyan baga madam day mangkikota. Day mangkikota course ang education ngunya. Gaima po. Oh, baga kadakol kang estudyante, kadakol kang ngayon teachers, kulang ang plantilla. Oh. Kaya, siyempre, maski ako bagura, di man ako masyadong kwarta, siguro. Oh. Di, sabi ko sa akin ko, ang yan, impression ha, that is by impression. O magbaistra ka na sana. Liit ang gastos. Nursing magastohon. Ayun mga sir. Nursing magastohon. Totoo. Parang gusto mo sa teacher, pag-abot sa practice, teaching. Iyo po. Lang. Oh. Pero kung isipon mo, usually, iliwan mo, apot ka sa Bicol University, yan pa sa saro ang sa example yan sa Bicol University. May quota ba ang education? Iyo. Aputon mo, sir. Makasala ako, ha? Pero may quota ang sigurado ko, engineering. Igwa yan. Architecture, engineering. May grabos. Mako siya na si Daki. Number 1 hanggang 75. Halimbawa lang. So, mga pasar pa 175, isa nakalaog. So, iba pa, mga CPA, accountancy. Pero sa education, aputon mo kung may quota sila. Iyo po. Opo. Iyo pa sa nakulan sir na factor. Kaya lang, makairat talaga because the expectation is already there. Tapos ka na, pasado ka na. Matrabaho ka na. Tapos maraman mo sa nakulaon so family mo, nag-aasa sa imo. Yung baga nagapara pakisakay ka pa sa para habal-habal. May trabaho na. So nag-hairdressing niya sa test. Tapos maraman mo na sa madam nakulaon pa. Taong ka sa. Tapos maraman mo na sa nakulaon pa sa intelligence fund. Iyo po, sir. So, iyo yan sa frustration. Kaya we have pangyayari sa maabaka. Iyo po, sir. So, ganun, I think, it's a very, nakulaw na factors na luway-luway na nagpatong-patong na talaga. Nagpatong-patong na. Takay ito na yun ang kaaro ka na problema. Itong so elementary ako, nag-aaral kay maestra. Iyo baga, ngunyan? Oo. Sarawa-sawa kita kay maestra. Sukat, nagruso karamihan sa teaching. Yes. It's a very good profession naman talaga. Very good profession. Opo, okay. Kaya siyempre, pag nakulo na ang population, nakulo na ang qualified, di ba pili ka na you have now the luxury of choosing. Yes. Okay.
Salamat, Thank you ma'am. po, sir. Salamat po. Okay, Thank you so much. Yan, good point. Mga tugang para dyan sa mga nagwakit. At ako nga ni, pansan kong pigisabot ko naman, nasabutan ko naman kini. Ilingon mo, Kuya Ramir. Nag-take ka kay civil service, di ba? Pasado ka, this is another one mga tugang. Pasado ka sa civil service exam. Malaog nag-apply ka sa sarong ahensya kan gobyerno. Araman bigay mo na pag ma-apply ka, ma-examine ka giraray. Bako na, pag buminagsa ka pa dyan sa examen, problema mo pa. Si Jimmy, 1 minuto na lang, Jim, alas 9 na. Kakaunan ta na sa programa. Di ba ka na lang tabi kay Pio? Kay Pio ka na lang tabi, ha? 1 minuto na lang tabi, alas 9 na. Mga tugang, iyo baga, di ba? Kaya, I do not know. Ang plantilla position is keep para sa mga nag-graduate na mga relatives or kamag-anak. Hehehehe. Dakulon, Henry, kaya po ako planning na to retire para meron na kahit one slot for the new applicant. Yes, tama po. Dahil man talaga maparang parlakasan system sa Pilipinas, BPN. Alion na ang CF ni Duterte. Ito, pareho man sana ang mga nurses sana all may mga nagbukas ng dako na plantilla positions pero rin sa Pilipinas nag-serve kaya lang reality mas alaga ang health worker sa ibang nasyon and of course the salary alangkaw talaga kaya lang halawig man sa pamilya. Yes, tama ininigo. Nasa imo tabi na punto. Totoo po yung marites ng ibang would-be teachers sa public kaya to daina lang na-expose buro yung iyan. Tapos, interviewon mo, baka mag-aragawan pa yan kan microphone mo. Good morning, Tabi. Ang aki ko, Sir Gabusig ba siya experience na kalaog na ginawa na pumunta siya sa Manila at doon nag-apply na kalaog siya at regular pati sa DepEd teacher. Ay, nako. Tama. Salamatan po. O bueno, mga tugang, mabalik po ako dyan hapon 3 to 4 sa programang Pinky on Mo. Thank you, goodbye. Dahil pong personalan, si Henry M. po naghahapot lang. Mabuhay. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking